Chwng phaiwi tabuk Shillong ni Ward's Lake o phai sokpaikha. Tabuk chwng Nuka bo kanai na sagor. Alu se pura tha tha se phal tongo. Naithok naithok kuphur kuphur. Fresh. Ang gajor kaisa nakha. Gajor kaisa. ওই কে চুরি করছে, দাঁড়ো তো। Omo khai Elephant Fall ni last. Thachijak naithok naithok naidi. Iko iko abo kuphur kuphur. Hi guys, ready wngkha khe nahadi. Omo khe pura tokha wngjak. Guys, hwnkhe iko khe Police Bazar ni view nai naidi. Ta pura khali, obo joto Guwahati ni khali wngkha, gari mamang mane Guwahati thangwi ta. Wang ri bang ni sining keha. Chwng je gari bai phaimani, a gari malik bai malaikha ta, gari driver malik bai onek borok kaham. Joto kok mano motamuti, wansa kok mano ta. Yang bisi khna. भैया, इधर scooty rent कहाँ पे मिलता है? Scooty rent? हाँ, हाँ। Parking, oh, yang tola tei. Ang se de yang tola tei sini. Ei, baru nai. Abo bai malainai borok nai rohorkha ta, bono hotel bo bumung rok sai rohoro, aro tongdi, amtwi tongdi, kisa kom khai mano hinwi nai ta. Kolom tongdi ta bangkhe kwchangma se chai. Phungai thangkhe tei gari bangmani se thangnani taxi. Naigana yang naisila. So guys, hwnkhe oro chwng eko scooty nano nai tongo. Ombo buini booking khaijak se do. Hwnkhe chwng age phaijak hwnkhe chwngno re risidi hinwi nai, sawi kuno mote khlainai kaisa nang nai. Borok duita ni booking khaijak hinwi sa. 11 মাস। হ্যাঁ, 11 মাস। এখন টাইম দেখে তো 8:30, ওর টাইম। Chwng scooty bai nai tongkha. Hwnkhe thang tonglaio. Helmet tormani, tormani. Klai tormani. Wow, naithokmani so joto pink pink. Oh, onek excited wngjak. Decoration se khai tong khna. Sidu. Chwng phaiwi tabuk Shillong ni Ward's Lake o phai sokpaikha. Tabuk chwng nainai, abo tak program ni bagwi tangwi tonglaio. Tangwi paikha, na tangwi tong. Abo se saimanliya. Swnamwi da tong. Oh, yang counter close se. Bahai biya. Bondo se. Abo. Yang, yang sana, yang sana. Yang tamo yang abo doglam do na tamo. Saimanya. Naithokmani tamo sanai. Nuka bo kanai na sagor. Oi, nwng boro beraina phaikha? Tabuk khe oro thangnai aswk to kaham khe, oro tongmaya, uanjak o ma thwinai, time cover khaina nangnai thwngna bagwi no. Jaga naithok naithok mani pura thana ma sing oro ni siki jaga naithok pura. Pura aswk pura na. Dress rok bai manhai o chwrai naithokmani, iko bumung, iko buma hinkhe. Iko chwrai. Naithokmani chwrai iko bupha. Go stand with mama. Photo bwjaklai tonglai tiro. Iko. Ward's Lake ni ongkhor phaikha. Tabuk hwnkhe bo thangnai? Shillong Peak. Shillong Peak o thangnai tabuk khe. Hingke video no choya karwi nai tongdi, chwng tabuk aro sogwi khe phunuk wano bahai bwdahai bwswk naithok. And the view, oh my God. Saka no mama. Sokbaikha Shillong Peak, naidi bwswk naithok. Oh my God, view se view. Alu, alu, alu. Hello, ulo pra mai khuiga. Alu khuiga da? Mane nogo twlangwi sungwi sa. Oh, bini alu kheto. Alu khuiga. Oh, kheto se khuiga borok. Alu se pura tha tha se phal tongo. Naithok naithok kuphur kuphur. Fresh. Ang gajor kaisa nakha. Gajor kaisa paino ko. Aboni ta ang kwthwng sanai. Abo tamo red chilli bo tongo. Nang nokni bagwi nan na. Nogo twlang sanani bagwi. Phirok phuru nasinai. Fresh fresh mano ta na. Joton se o bole sa abo yoknai ja. Eko Shillong ni abo wngkha. Malik no lake khulum dai. Refill jang. Oro kubuni mai khuijakha ang abo mwkhwtwng rok nugwi. Mane songwi chana muchung phaikha. Kutung Phirok kutung. Phuru nanai na. Thoknai abo kutung kutung songwi chakha. Pura. Ayang khe wngkha korai, korai bo kaimano. Oro ni extra gari se mano, scooty ma twlangya phai wngkha. Emon je rules swnamkha. Oro ni wngkha. Swnamya kho. अपना पर्सनल गाड़ी लेके नहीं जा सकते क्या? Bwswk gari bhara bwswk ni saka? 200. Gari bhara 200. Borok oro ni hotel no khna rw. वो जाके लेके भी आएगा ना। Tabuk o gari bai ma thangnai. Scooty twlangwi ma thangya. Helmet khuluk sidi ba tang piki kahai nokha. Piki helmet khuluk gari. ID ने काम की रखी। हाँ, अंदर घुसने के वक्त लगेगा। आप टिकट दीजिए। ये हेलमेट यहाँ पे लेके जाता हूँ। नहीं, आप लेके जाओ, आप जाने के टाइम में जो गाड़ी में था, आप लेके जाओ। जो भी जाएगा, वो Sokphaijakha. Je jaga phaimani o jaga no. Ei, ko bwkhak nai, nang. Ang bo tahai nang tongno. Nini ojoni. Ti. Oh my, oh my. Naithokmani. Putia thine baisongno video call khaigana. Khai ko ta. Ba bole pura no sol tongkha, bole bini di bai. Jumper rok phaile oro kisa dam wngnai na. Ha? Oro dam wngnai jumper rok. Aro naya na. Kadi. Wah, naithok naithokmani. Oro khe satung nas nangya. O kwcharo simi satung nang. Pura o wngkha nangya do. Chumui ni sampli kwlaimani sijagwi tongo. O je Tamo sanai, oh my God, tamo sanai, tamo sanai. ওই কে চুরি করছে? দাঁড়া তো, দাঁড়া তো। Nwng oro phai bahai ma tong kha, sai khna gari chwngno nini experience. Ang bisas khe miya ang bo Shillong rok berai tongmani nijini. Wngkha bai. Ang khasrak sakai. Borok o cycle o se chabi pok kwlangkha, kunu phano ma khaibai, reels bo ma khaibai, photo rok kaham khe ma bwjakliya. Aroni wngkha ri kanwi nai photo bwjakna han tongmani ma bwjakliya. Murkho borokni bagwi kok chal belai. Ano no se kisa khiyo tar wan to kisa. कितने का है? 30। हमको दो देना। लो, इसको लेगा। Finally, ko sini mo dam lebu bai moso mix khe nai. Buli nai karo. Nai khuisu. dati khna nai ni lor khna di. Na. Elephant Falls ఒక కేవ్స్, చెర్రాపుంజి. Hadi. Romjaknai. Bukur. Romna, romna nai. Aswk kutung kutung chanai na. इसमें कम ही दे दो। होगा। Oro thangnai. Sister, पूछ लीजिए। So guys, hingke ayang go, ayang go tikisa sakani. Shillong View Point berai phaikha, tabuk ganani jaga o. Tabuk iko nahadi oro bo je jaga thas, oro ko ticket ticket nangya do, mane haising o Shillong Peak thangmani a lamani age ta, mane a lama o no kwcharo tabuk khe. Aswk je aro nango. Oh, thangna o nang ang nango. Fall o sokphaio kha tabuk hingke. Tini ni taksu jortwi tinta jaga berai jakha, tinta jaga. Ba oro ni bag rok thas thas le sajor. Oh, maisi man bele. Sajor bag kaisa nai legen. O jaga sina di hin sama. Oh, sai kemon. Oh. Maisa, maisa nai. Bag thas thas ekhan sung tam nai gana hindi. Oh, iko bai phuru ni kahai bag. Omta hai ani bai ni kisa tongo ta. Bono ang sanmani sanmani. Tin si nuk sio. Shillong. Bwswk swng nai ba. भैया, ये कितने का है? 550। 550? वाह, 550। 550 ko bo. Yang se. Mwsang, mwsang bwla. ये कितने का है? 250. 250 for. Ang da si. Berai pai na je phano, berai pai manwi dani je paijak pai. Oro ni joto manwi jodi hamjakmani to na khai hingke, nogo soi kala, kidney rok phalwi ma thangano. Oma, nadi kyo, nadi chwrai, nadi chwng thika. Family berai ni lengana sika. Bose, bose paile ya hole ke thika na hadi ko. Nungbo bahai da seng kanwi bwjak di sagor. Sagor no bo da seng twi nai photo bwjak mani oro. Tala nai khlai di. Ba twi ni awas pura sa khnai tongo. Agi tei toru tak bai thang bai si po. Bai thangjak? Pathor kak khlaijak ta. Mobile battery se pai thangkha. Okhorno try khainai ang jeswk phunuk, mane bo, mane bwswk phunuk man, bwswk phunuk man ang try khainai. Battery kom ekdom 20% se tongsu. Tongsu. Ekta waterfall to nukha, hingke tei biyang tongnai gana. Kwchangmani, kwchangmani tei kisa lengwi thanai ang kwchangmani. Tola o no ta. Ebar na lai da hoga de. There is no fish here. Aro bo kaisa. Nang aingo borok khana sa. Hagor kaklaimani ta. Ano amtwi rok naina muchungo hai da. Tam bwswk ta ringwi tong khna. Amo khai Elephant Fall ni last, last wngkha o step. Wngkha khe chukha. So guys, ani look nai nai diba tahai wngkha. Tai bwsam no khum nai. এই, ওদের সাথে একটা তুলে দে। এই, ওদের সাথে একটা তুলে দে। Epte naisikla. Ri naimang naimang kobor wng thanai ang. Ei ko naidi tai khachijak naithok naithok naidi. Ei ko, ei ko, abo kuphur kuphur. Bukhumo gana. Obo le chwrai rok naisik na. Hello. Police bazar o berainai ri rok pailaikha, ang kolai khe gap mobile charge kwrwini bagwi nai aswk kuno video khaimaliya, hwnkhe tabuk ang norokno room thangwi phunuknai ang tam tam paikha, hwnkhe para naikhe yango to kuno kwchango kisa, kisa ya onek se kwchango. Town rogo to aswk kwchangya Agartala rogo, oro hwnkhe mar kheno kwchang sugo pura. Guys, hwnkhe room o sokpaikha tabuk. Ang tabuk norok phunuknai ang tam tam paikha. Tai boto hai nangkha paiwi abo norokno sai khwna rwano. So guys, hwnkhe iko obo high neck ang chum tongmani obo oro namani bai hwnkhe sabai di iko. Ang khe aswk hamjak, aswk hamjak tam sanai pura. Aswk je tung tung wngo pura. Ekebare mane ang amtwi high neck rok aswk tung tung nusungya kubun jaga phano. Hwnkhe Iko omo ekta, omo overcoat kaisa nakha, omta hai duita najak, iko kuphur kaisa, hwnkhe black colour kaisa, obo first norokno phunukha iko. Hwnkhe iko obo khe black colour ni, obo teibo hamjak sukha, ang isike hamjakha, tam sanai pura, pura obo manwi ang tamse sasina aswk hamjak sukha, pura ang mwchangjak sukha omo bai, pura ribo rwja wng tongo pura, hwnkhe norokbo comment khe sabaidi, nada naithokkha, muda mwchangkha ang bai. Hwnkhe iko obo khe tei kaisa, obo khe pam jacket, omo bo namani tini no pura tung tung, yango hwnkhe joto pura aswk tung tung wngbainai jat wngkha mamang ri mamang pura. Iko omo khe tei kaisa pam jacket bo tinta najak, iko omo kaisa hwnkhe first o chum phunukmani kaisa tei kaisa black colour tongo. Omo khe high neck iko ang chum tongmani hai, omo hwnkhe white colour ni, nai naidi norokno naithokjak baikha, hwnkhe to mar khe naithokjak sukha pura. Hwnkhe iko omta hai hwnkhe tinta najak, ang kaisa mano kaisa hwnkhe tei ani bwkrajwkno kaisa rwna bagwi iko omtwi khai rok khe twinani bagwi rok hwnkhe chumui bo mankha kotor bwla abo, hwnkhe athini bagwi ri bo ekdom soft soft wng tongo, athini bagwi nakha omta hai tinta. Hwnkhe tini ni bagwi aswk jora no, malai ni next vlog o, jotono good night, tata, bye bye. Ani channel no je subscribe khaijak rok subscribe khai rwbaidi, malai ni next vlog o.